Дуьххьара ислам дино айина зудчун сий, дина цунна пусар. Нагахь санна бакъдолчу дин, ийман гена йолчу пачхьалкхашкахь зударша шайн бакъонаш ларъеш къийсам латто безаш хиллехь, АллахӀа шен сийлахьчу Къуръан чохь гайтина бусулба зудчун болу ларам. Бусулба динехь зудчун йолу ерриг бакъонаш евза Россин исламан университетан хьехархочун Баснукаева Луизин. Аса Египетехь со садикехь Ӏийна ю, баб цигахь деша а волуш. ТӀаккха аса школашкахь Ишра дешна ас. Юха цигара хьаваьхкинчул тӀаьхьа Украинехь Ӏаш хенахь цӀахь бабица жайна дешна. Юха в 2009 году университет хьайиллинчунна кхуза балха еана со, в 10-м поступить йина, и университета иккхина ас. ТӀаккха и Ӏарбойн мотт хаарах, вай нохчийн маттахь даккха а хала дара, тӀаккха иза Ӏаминчун повтор, ца Ӏаминарг Ӏамада, балха башха яра иккхина ас, юха Махачкала магистратура иккхина. Профессия, иза суна уггар са яц аьлла хеташ йолу профессия яра. ЦӀалиг вара цӀа езна а яцара сан профессия, но папас элира соьга, со хьехархо хир ю аьлла, тӀаккха тешам яцара суна, цхьаъ оцу балха еанчул тӀаьхьа уже сайн болх хийтира суна. И беза а бешина ца маша бу. И кхин болх соьга муха балур бара аьлла хета. ХӀора дийнахь Хьасанан йоӀ Луиза дӀахьоьху Ӏилма зудаберашна. Исламское право, аль-фикъх и арабский язык. Подготовительное отделение. Первое ПО ю, второе ПО ю, цигахь фикъхӀ и практический арабский, арабский язык ю. ТӀаккха шариатский факультетехь фикъхӀ, исламское право и уголовное право и арабский язык ю. А дукха студенташ буй? Бу хӀора группехь. Но ме массаьрга ю хьаьжжина, обычно дуьххьара хьабогӀучу хенахь 40, 45 иштта хилла, тӀаккха хӀора шо дӀа мел долу, цхьацца бахьанаш царна дӀабовлар нисло, тӀаккха пятый курсе хьалаболчу 15 йоӀ йиш а хилла, 20 йиш а хилла, я исс йоӀ йиш а нисло, тӀаккха по-разному хилла. Именно йоӀаршна хьоьхуш? ХӀаъ, именно йоӀаршна хьоьхуш. Бусулба дино хьоьху бакъонаш йийцаре яхча, дагадогӀу бӀешерашкахь дуьйна схьадогӀу къоман гӀиллакхаш. Луиза вайн республикехь вевзачу Ӏелам стаган Хьасан Баснукаеван йоӀ ю, Дала гечдойла цунна. Ийман долчу доьзале хьалакхиъна Луиза, цундела бусулба дино хьоьхург уггаре коьрта хета цунна. Кхо доьзалхо ву. Цаьрца царна муха ларий хьо? Сайн ма хетта ларъеш хетам ца хета суна со. Делахь а сан ма хуьлу ларо гӀерташ ю со. ХӀоранна шен хьакъ дӀадала хӀинца вай Далла дӀадала дезаш хьакъ а ду, тӀаккха берашна, хӀусамдена, хӀусаман, юха хьайна. И сан ма хуьлу ларъе хьошам ю со, аттам дац и бакъдерг аьлча. Делахь а вайн лиъча далур доцуш хӀума дац иза. Динца цхьаьна болу безам мел хан йолуш кхолабелира хьан? Иза сан даже боху эр ду ца хаьа, с детства паччахь хилла ду иза, цхьа окху хенахь йолаелира со ала, я окху хенахь дезаелира ала, иза хилла дац, хӀунда аьлча садике йолуш дуьйна сан дуьххьара тхо Египте дӀадоьлхучу хенахь сан 4 шо дара. ТӀаккха дукха жима йолуш дуьйна сан чохь азкарш а долуш ду тхан, тӀаккха нийса дерг доцург автоматически ца и дин на самом деле Ӏадат ма ду иза, хьан чохь и Ӏадат делахь, тӀаккха хьо жима йолуш дуьйна сан хьоьца хьалакхиа иза. Цхьаболу божарий реза ца хуьлу шайна чуьра зудаберашка, йижаршка, хӀусамнаношка Ӏилма Ӏамадайта. ХӀусамехь зударийн гӀуллакх дан хиъча тоьар ду олу. Амма цара диц дан ца деза, дешна йоцу зуда иза бодане зуда хилар, серло йохьур яц цо доьзална дахаре. Бусалба динехь зудчун меттигаш, къаьстина меттиг ю цунна тӀехь, вайн атта болх бу аьлла хетахь цунна тӀехь дерг дукха. Дукха хӀума ду-кх. ХӀинца кхин хӀума дац, хьан оцу хӀусам чохь Ӏаш хилча, зудчун цхьа образование ца оьшу аьлла хета, деша ца оьшу аьлла хета, цунах молла хир яцара ца оьшу цунна и дешар аьлла хета, но и чохь Ӏа хаа, дин хаа дезаш ду цунна, довза дезаш ду цунна, тӀаккха и бераш кхиа дан. Юха шен чохь гергарчаьрца царна йолу юкъаметтиг ларъян. Юха лулахошца царна муха хила еза, и мел дерг а динца царна дӀанисдан хууш ца хилча, хала хиларх тӀаккха цундела вай дуккха а проблемаш а йолу. И кхин азкарш а ша ош мел ларо деза, юха берашна кегий болуш дуьйна сан да массо а хенахь шен балхаца царна занятый хилла тӀаккха. Нана хилла оцу берашца царна дукха хан яккхаш, дӀабийшачу хенахь, хьалагӀоттучу хенахь, тӀаккха и нана шегахь дерриге бен цара дӀадала хӀума дац. Цундела оцу нанна тӀехь йоккха ответственность ю, оцо кхиа дан дезаш долун дела и бераш. Нани, иза сан нана хила хаа, Ӏилма дукха эшаш дерг. Зуда иза нана, йиша, йоӀ, хӀусамнана ю. Божарийн цаьрца йолу юкъаметтиг хӀоранна цкъа ша-ша кепара хила еза. Муха хила еза билгалдаьккхина ислам динехь. Царех муьлххачун бакъонаш талхор бусалба динехь даккхийчу къинойх лерина ду. Зудчун Дала елла йолу меттиг мел йоккха ю хаьа вайна. Тоьаш ду Къуръан тӀехь Марьям сурат хилар а цхьана зудчун цӀарах доссийна. ТӀаккха Ниса сурат хилар Зударшех лаьцна пайхамаран хьадисаш а ду шорта, именно зударшца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика хилар дийцича, царца дика хила везаш хилар. И кхин ялсамани нанас когаш кӀелахь хилар, тӀаккха йоӀ дуьнен чу яьлча цунах беркат хилар, йиша хьан ялахь, цунна Ӏуналла деш ахь и лелийча, хьуна хилча йолу ял, дукха-дукха цига дага. Вайн Ӏадат чу хаза ду гӀиллакхаш дукха, динца догӀуш дерш вайн шорта ду, амма цхьа зуда лахара хеташ, сийсаз хеташ, муьлхха и делахь а, муьлххачу къоман и гӀиллакх делахь а, иза дац хьуна аьлча, бусалба дино айина йолу зуда охьатаӀаяла дац, тӀаккха цунна тӀехь хӀун ду, и цо дан дезаш дерг хӀун ду, и дича дика дерг хӀун ду, мел дерг а вайн дино охьадиллина ду, цундела цхьанне иза лахара ю ала, я цо Дала цунна тӀедиллина доцуш дерг де ала йиш яц. Ислам иза машаре дин ду, хӀокху дуьнен тӀехь уггар йоккха паргӀато, цӀано луш долу дин ду иза, боху Луиза Баснукаевас. Цунна бакъдолу тоьшаллаш даладо цо. Иштта дехар до цо вайна тӀекхуьучу зудаберашка дика Ӏамадахьара АллахӀан дин довзуьйту Ӏилма бохуш. Бераш динехь Ӏамадар дегӀах а зависит деш ду, ненах а зависит деш ду. ТӀаккха бусалба динехь зуда ялелла я, марехалла я, нийса верг харжа, динехь верг харжа аьлла. Вайна, вай бусалба дин ма-дарра довзуьйтуш, и мел атта ду, и мел хаза ду хуур дара вайна. ХӀунда аьлча семья дӀайолаелла я, заранее хӀун дан деза дийца цо, муха верг харжа веза, яханчул тӀаьхьа хӀун дан деза, ялийначул тӀаьхьа хӀун дан деза. ТӀаккха и мел дерг Ӏама а деш, даже воспитание ца йина дерг а, и бер дуьнен чу далале дуьйна схьа дӀайолалуш ю-кх и воспитание. ТӀаккха и мел дерг а довза а довзуш, Ӏилма дуй, Дала вовзуш вуй, тӀаккха цунна бакъалла Ӏибадат далур ду, хӀунда аьлча и вовзийча, вовза ма везара. Ца везийла дац, везачунна вай ямма тӀаьхьа а хилийта цо аларг къобал а дайда. Шена Ӏилма Ӏамадан хаа деза, ша Ӏибадат муха дан хаьа, ша муха ван хаьа. Юха цул тӀаьхьа шен тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу, шех хьаяьлла йолу поколение кхиа. Динара дарж деш мел самукъадолу хьо цунах, дин Ӏамадеш берашна? Суна ца хаьа цунах мел самукъадолу ала йиш ю. Но вай хӀинца ца хаьа вайн тахана ду я кхана ду, но ахь цхьа дитина Фатихьа, элементарно бисмилла Ӏамадар берашна, ламаз Ӏамадар. ТӀаккха цара и Ӏамадина, ахь Ӏамийнарг цара лелош мел ду, цара кхечарна дӀа а хьехна, иза цара лелош мел ду, хьуна ял хилуш ю. И иза кхачаме ду-кх вайна, ша ма хуьлу ша дийна мел ву кхин а цхьа шена тӀехь хӀума дита дика дерг. ХӀора бусалба стагана а, зудчунна а тӀехь ду Ӏилма Ӏамадар. Ӏилма Ӏамадар тӀехь ду бохуш дерг хӀун ду? Я университет яккхар тӀехь ду бохуш дерг дац. Но ша деш долу Ӏибадат дуй, ламаз делахь а, марха делахь а, дӀавижар, хьалагӀаттар, вай мел боккхуш болу ког буй, иза нийса баккха хаа дезаш ду. ТӀаккха и хӀума цунна кхин профессия цо хаьржина елахь а, и ца Ӏамадича ца волуш ву-кх иза. Цундела ша муьлхха агӀо харжахь а, Ӏилма дуй оцунна хан а елла, и нийса дерг Ӏама дезаш ву. Нохчийн къоман ийман, оьздангалла йолу тешаме бусалба йоӀ ю Луиза Баснукаева. Тамашийна хаза, кӀеда-мерза амал йолуш, амма хила езачохь синан чӀагӀалла йолуш, шен доьзал, нохчийн къоман гӀиллакхаш муьтӀахь йолуш. Бусалба дино боху йоӀ ю вайн йиша Луиза. АллахӀ реза хуьлда цунна. Зударийн де хӀора шарахь товбецан баттахь 3-чу кӀиран дийнахь билгалдоккхуш деза де ду. И билгалдаккха лерина 19-чу бӀешарахь Кавказехь хиллачу тӀамехь мостагӀчун кара яхана шайн сий ца дайа еллачу 46 йоӀана ларам бина. 1899-чу шеран товбецан баттахь инарла Ермоловс ягийра Дади-Юрт. ТӀе йийсаре ялийна 46 йоӀ теркал дехьайоккхуш, мостагӀчун кара бахана сий ца дайа шайца паччахьан салтий хьуш хи чу лилхира. Вайн республикан куьйгалхочо Рамзан Кадыровс и де даздийр ду аьлла билгалдаьккхира 2009-чу шарахь. Цо дийцарехь, нохчийн зудчун де кхечу деза денойх цхьаъ хила дезаш ду Нохчийчохь даздеш долу. Дала декъал бойла вайн зударий.